Microphone. Are you begging for the hand of Chioma Fortune, or you are not begging? Tell us how you are going to take care of her. You know, just for record purpose, you know we have sang about it, we have talked too much about it. I have only two words: lifetime insurance. Yes! Yes! Can you just tell them, give them the lifetime insurance? Lifetime insurance. I promise you, the daughter will be protected, respected, connected. Call me daddy, I love you. You know what I'm saying? Everybody doesn't know our own personal relationship, but we know. And I'm happy for the day. This is the happy ending of my life. Hallelujah. Do you need to hear more? Do you want to hear more? Nothing. Stand up, please. Daddy, accept your daughter. Mommy and phone. Please, your son. Please sit between daddy and mommy for pictures. Friends, hello, friends. Hello, friends. Only one man should be retained. Yes, so my beautiful people, we still dey for Davido and Chioma wedding. And una don see how Davido take dobale for Chioma's parents just to ask for her hand in marriage. He also promised to give Chioma a lifetime assurance. That means say the song wey he sing for Chioma years ago, Assurance, e don finally come to reality. Come see as Davido dey cry like small pikin as he dey ask for Chioma's hand in marriage. And Chioma's father come dey bless their union. You know that saying wey dey talk say person wey find a wife find a good thing, na wetin Davido dey experience. And that's because of say he know say Chioma na very good person and he dey lucky to have her as his wife. Even after all the thorns and trial wey be say they don pass through in life, but they still end up together as husband and wife. Alright, my beautiful people, make una see as Chioma dey do the wine carrying. She dey carry the wine to go look for her husband. Na the way wey be say Igbo people dey take do their traditional marriage. The wife go carry the wine go look for the husband, make e show everybody say this person na the love of my life and na the person wey I want to spend the rest of my life with. I see our beautiful Chio Chio looking elegant, looking gorgeous. Una see Chioma and Davido today na the happiest day of their life. You know when person dey dream of something, dey pray say that thing go finally come to pass. Na wetin dey happen for Davido and Chioma's life today. So as Chioma dey carry this wine, immediately wey she dey able to identify her husband among the crowd, e go hand over the drink, the palm wine, to the husband. And if the person accept am, just like Davido accepted the wine and drank it finish, that means the wedding is sealed. They are officially husband and wife. So na see as Davido dey happy, e don finally make Chioma his wife. It's finally official, guys. Davido has finally married Chioma. Now the father is praying for them. It's no longer Chioma Roland, but Chioma David Adeleke. Woo! I'm so happy. Now that is official, we the fans welcome Chioma to the Adeleke family. Welcome, Chioma David Adeleke. We wish you more blessing. We wish you love. We wish you happiness. Don't forget to subscribe to my channel and share and like my video. Thank you for watching, guys.